Cewek-cewek balanjo rayo. Kakak Luak. Kenapa, eh? Ah, ini sudah merekam. Merekam, yang merekam, tanya lah. Ah, kurang lah. Ayo, ajar, ajar, ajar. Rumah. Kata-katanya, Bos. Cewek-cewek balanjo rayo. Cewek barayo untuak bali rokok. Kito bali rokok. Buliah duduak. Ayo, uci-uci bali rokok. Oke, posisi ko tu.